Bonjour et bienvenue dans le premier chapitre, l'eau qui nous entoure. Donc غادي نحاولوا نبداو بأول درس اللي هو الماء من حولنا. On va commencer cet chapitre par une situation problème. Donc pourquoi appelle-t-on la Terre la planète bleue? دونك غنحاولوا نبداو الدرس بواحد الوضعيه. دونك علاش كنسميو الارض بالكوكب الازرق لا بلانيت بلو؟ دونك غتحاولوا تصاوبوا فرضيات اللي غنحاولوا نتاكدوا من الصحه ديالهم في الاخر تاع الدرس. Alors on va commencer. La première partie c'est l'eau de la nature. Donc pour traiter cette partie on va commencer par une question très simple. Où se trouve essentiellement l'eau sur Terre? Est-il douce ou bien salée? دونك غنحاولوا نبداو الفقره الاولى والسؤال ديالنا فين اين يتواجد الماء في الارض. دونك واش هو ماء عذب ولا ماء مالح؟ دونك غتحاولوا تاخذوا واحد مده باش انكم تفكروا في الجواب. ممكن ديروا بوز الفيديو تفكروا في الجواب. Donc l'eau existe dans la nature, dans la mer, les océans, les rivières ou bien les fleuves, dans les lacs et dans les puits. Alors الماء يتواجد في البحار les mers, les océans المحيطات, les rivières أنهار, les lacs البحيرات, les puits والآبار البئر. Donc on peut dire qu'il y a plusieurs sources naturelles de l'eau qui existent dans la nature. دونك ممكن نقولوا ان كاين بزاف ديال المصادر ديال الماء كاينين في الطبيعه. دونك انطلاقا من هاد الصوره d'après cette image de notre planète on remarque que la majorité de la surface est de coloration bleue. يعني أكثرية ديال المساحة هي في اللون الأزرق. يعني النسبة ديال الماء في الأرض est plus important, presque 70% à la surface de la Terre. Alors on dit 70% à la surface de la Terre. L'eau dans la nature, l'eau في الطبيعة se répartit, se forme glaçant ou bien l'eau douce ou bien l'eau salée. Alors هذا الماء هذا اللي كاين في الطبيعة يقدر يكون ماء مالح ولا لو دوس ماء عذب ولا يكون على شكل جليد glaçant. Et on peut trouver l'eau sous différentes formes, soit à l'état solide, soit à l'état liquide, soit à l'état gazeux. نقدروا نلقاو الماء في الطبيعة على ثلاثة ديال الحالات. 3 formes, 3 états physiques, ثلاثة الحالات الفيزيائية. دونك يا إما état physique solide صلبة، يا إما état physique liquide سائلة، يا إما état physique gazeux يعني غازية. Alors l'état physique solide comme la glace et la neige et la grille. Liquide comme pluie, les lacs, les océans, les mers, etc. L'état gazeux comme exemple vapeur d'eau.
Maintenant, on va passer à la deuxième partie. Quelle est la source d'eau de pluie? Donc, شنو هو مصدر ديال المياه ديال الأمطار. Alors, pour répondre à cette question, on va utiliser cette image, le cycle de l'eau. Donc, on va traiter ces translations ou bien transformations ou bien déplacement de l'eau d'une position à l'autre. Alors, dans cette partie, l'eau des mers et des océans s'évaporer تتبخر الماء ديال البحار تتبخر sous l'action تحت تأثير de la chaleur du soleil تحت تأثير des rayons solaires حرارة ديال أشعة الشمس. Après la vapeur d'eau de بخار الماء, elle se refroidit et se condense pour former du nuage. La vapeur d'eau donc se refroidit كيبرد et se condenser يتكاثف وكيعطينا du nuage سحب. L'eau du nuage retombe selon la température. Donc الماء اللي كاين في هذا السحب هذا كينزل على حساب لا température على حساب درجة الحرارة sous forme pluie على شكل أمطار ou bien des neiges على شكل ثلوج. Après les eaux de pluie, الماء ديال الأمطار et des neiges fondues, الثلج اللي كيدوب اللي تينصهر s'écoule à la surface, donc كيجري في la surface في المساحة et une partie s'infiltre dans le sol. واحد لا بارتي هنايا كتنزل لو سول كتنزل لباطن الأرض. L'eau de ruissellement alimentait les fleuves qui se jettent dans les mers et les océans. Donc الماء soit في les rivières ou bien dans la nappe phréatique s'écoule donc تيجري vers les mers et les océans. Alors maintenant, on va passer à la troisième partie. Quels sont les domaines d'utilisation de l'eau? فاش ممكن نستعملو الماء؟ Donc ممكن نستعملوه في l'usage domicile ou bien domestique. Donc se laver ou bien cuisiner, boire. On peut utiliser dans le domaine agricole, l'agriculture, comme irrigation. Dans cette image, on peut utiliser dans l'industrie la production d'électricité ou bien la production des matériaux industriels. Donc ممكن نستعملوا الماء في المجال المنزلي ولا المجال الفلاحي ولا المجال الصناعي. مجال الفلاحي السقي، مجال المنزلي شرب أو غسل الأواني، والمجال الصناعي إنتاج production d'électricité إنتاج الكهرباء. Alors maintenant, on va répondre à cette question. C'est la dernière partie. Comment reconnaître la présence de l'eau? Donc كيفاش نعرف شي برودوي راه فيه الماء، وجود الماء، كيفاش نعرف بلي وجود الماء؟ دونك كناخد une poudre sulfate de cuivre anhydre qui est blanche. كناخدو هاد المادة sulfate de cuivre anhydre اللي اللون ديالها ابيض. Alors cette matière, le sulfate de cuivre anhydre, permet de détecter la présence d'eau
Donc, هاد المادة نقدر نعرف بها راه كاين الماء. Elle passe de la couleur blanche à la couleur bleue. Donc, ملي كنديرها فوق شي مادة إلا تغير اللون ديالها البلو ما بقاتش بلانش كنقول فوالا راه كاين la présence de l'eau. Alors, dans cette expérience, voilà la poudre de sulfate de cuivre anhydre. Lorsqu'on ajoute l'eau, la coloration devient bleue. Alors, notre cours a été terminé. Merci pour votre attention.